Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сыххӕсс бӕллиц ӕмӕ сӕ цин у ӕгӕрон пырх цӕрӕнуӕтты арӕзтадон процесс бынаты федта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Алыхуызон аивадон мадзӕлттӕ ӕмӕ концерттӕ куыд банысан кодтой паддзахад Аланийы Уӕрӕсейы бон. Сӕ хъазтимӕ ӕрбацыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр, куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис Хеиты цӕрджыты проблемон фарст. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕрдзысты сӕ ног цалцӕггонд цӕрӕнуӕтты. Нырма дӕр кӕронмӕ нӕ фесты арӕзт 2000 азы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон. Бирӕ бинонтӕ абоны онг дӕр цӕрынц ӕххуырст фатерты. Ацы хӕдзӕрттӕй цалдӕры куыстытӕ ныр сты фӕуынхъус. Абон уыдоныл азылд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ бынаты федта ӕппӕт арӕзтадон процесс. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли азылд ӕмӕ федта 2000 азы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдарста, уыдонӕй цалдӕры цалцӕггӕнӕн арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Ацы проблемӕ скъуыддзаг нӕ цыд фӕстаг 10 азы, кӕд ӕмӕ сӕ хицӕуттӕ хъаст кодтой алы инстанцитӕм уӕддӕр. Фӕлӕ ныр нӕ хицауад бындуронӕй ӕрывнӕлдта кӕронмӕ ацы фарст аскъуыддзаг кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кӕны. Здорово. Да, вполне. Здорово. Вполне, но это просто жить захотелось старушке. Президент ма ноджыдӕр бабӕрӕг кодта Джиоталаны проспектыл дыууӕ хӕдзары. Уыдон цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Ам дӕр сӕ хицӕуттӕ сты райгонд, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 10 азы. Фӕлӕ президент Бибылты Анатолимӕ бахатыны фӕстӕ фарс аскъуыддзаг цыбыр рӕстӕгмӕ. Фатеры дизайныл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕ хицӕуттӕ сӕхӕдӕг кӕй ӕвзарынц, цахӕм хъомӕ уа, уый. Иудзырдӕй, ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы фысымты фӕндонмӕ гӕсгӕ. 2008 годы дыууӕ снаряд ӕрбахаудта иу наш комнаты, иннӕ та кухня. Омӕн йӕ цинкартӕ ныххаудысты, лӕгтӕ дӕр ӕртасыдысты. Ну, перегородкӕтӕ нал уыд, йӕ дыууӕ дӕр нӕ самадтой. Дыууӕ мӕйы размӕ райдыдтой аразын ӕмӕ довольный дӕн, райгонд дӕн. Это тот самый случай, когда я говорить не могу. Огромное спасибо. 10 лет прошло. Я жила в разрушенной квартире, и я ни на что не надеялась, если честно. И это так неожиданно случилось. Пришли люди и стали ремонтировать, и стали это замечательно делать, как будто в своем доме трудились. У меня нет слов. Большая благодарность. Сталины уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иу фатеры цӕрджытӕн дӕр уыдис ахӕм проблемӕ. 10 азы йӕ хицӕуттӕ кастысты сӕ пырх къултӕм, хъаст кодтой хицауадмӕ, фӕлӕ сын баххуысгӕнӕг нӕ уыд. Сӕхицӕн та цыбыр къух кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕ уыдис йӕ саразын. Ныр фатер цалцӕг ӕрцыд, ӕмӕ йӕ хицӕутты цин у ӕгӕрон. Ничего накалы. Шарнеттӕмӕ. Офӕгунду шарам бирӕ Анатолий Ильич. Бибылты Анатоли ма азылдис хӕдзар раст территорийыл дӕр. Ам та хӕрзарӕзтады куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц горӕты администрацийы службӕтӕ. Фатертӕ дӕр цалцӕггонд цӕуынц горӕты администрацийы тыхтӕй. Азылды рӕстӕджы президентимӕ уыдысты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Уый лӕмбынӕг хыгъд радта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Президенты азылд фӕцис Харебаты Исахъы уынгыл. Ам дӕр дыууӕ хӕдзары тынг бахъыгдард сты хӕсты рӕстӕджы, фӕлӕ сын абоны онг дӕр сӕ пырхытӕ нал астой. Эти два дома будут снесены, и на их месте будут построены два дома. Тоже, к сожалению, стоят с 2008 года, разрушены. Я думаю, что в этом году мы вот эти два дома, плюс к тем домам, которые есть, которые запланированы, мы еще вот эти дома тоже построим. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдон цалцӕг кӕныны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн куыд горӕты, афтӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Город на самом деле серьезно подошел к проблемам своих сограждан, людей, которые здесь живут у нас в столице, и все делает для того, чтобы сделать определенный комфорт, чтобы люди понимали, что Слова, которые мы произносили там, о комфортности проживания, о том, что надо заботиться о людях, о том, что надо как-то менять облик города, о том, что надо вот подходить более ответственно к этим вопросам, оно, их видно. Хочу сказать огромное спасибо мэрии города, хочу сказать ЖКХ города Цхинвал, которые непосредственно занимаются этими работами. Я уверен, что эти работы продолжатся как в городе, так и в районах. И все у нас будет хорошо. Козаты Дзерассӕ, Остаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Цыппӕрӕмӕй фӕндзӕм июмӕ Мӕскуыйы уагъд цыд ӕхсӕнадӕмон форум «Парламентаризмы райрӕзт». Уымӕн йӕ куысты хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр парламенты сӕрдар Гасситы Петры сӕргълӕудӕй. Форумы боны фӕткмӕ йӕ организатортӕ бахастой нырыккон ӕхсӕнадӕмон ахастыты дунеон политикӕйы ӕмӕ экономикӕйы, афтӕ ма ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады иууыл актуалондӕр проблемӕтӕ. Хицӕн бӕстӕты парламентаритӕ ӕмӕ эксперттӕ дыууӕ боны куыстой тематикон секциты, кӕцытӕ уыдысты донфыццӕгӕм ӕнусы дунеон экономикӕйы райрӕзтӕн закъонадон ифтонгад, ӕхсӕнадӕмон ӕдасдзинад сфидар кӕнын ӕмӕ национ закъонад фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Форумы куысты фӕдыл нын радзырдта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Чего ждете от этого форума и в каких его секциях, круглых столах будете принимать участие? Я работаю во второй секции, там, где касается роли парламента в решении вопросов противодействия международному терроризму, новых каких-то угроз, которые возникают каждый день. Нам это близко, мы это проходили, мы проходили это, к сожалению, на своем опыте испытали, и поэтому у нас есть что сказать по этому поводу. Признание республики, они переносятся с государства на представителя, на главу парламента? Разумеется. Разумеется, в этом вопросе все ветви власти работают абсолютно слаженно. Я бы хотел сказать, что это дает свой результат, потому что буквально недавно Сирийская Арабская Республика признала Республику Южная Осетия. Это был, я вам скажу так, большая радость для нас. И я думаю, что большой удар по тем западным кукловодам, которые видят совершенно другой сценарий развития и российского государства, и нашего государства. Ну, так получается. Тем более, все-таки, по всей видимости, все больше стран прислушиваются к тому, что мы делаем, начинают понимать, ради чего мы это делаем. И вот идет признание за признанием. Сейчас работа идет и с другими странами. Я думаю, что в ближайшее время будет признание со стороны других стран тоже. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхӕй кӕсут алӕвӕрд парламентон фидиуӕг-ы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеран Дзабиты Степаны, кӕцы йӕ цардӕй ахицӕн 95-аздзыдӕй. Фыдохы процессы хайад райстой президент Бибылты Анатолий, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, ветеранты советы сӕрдар Бесаты Вячеслав ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дзабиты Степаны хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн ветеранты номӕй мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Уалыты Гаюз. Сӕ фӕстаг ныфс телеуынынад Хейты цӕрджытӕ рагӕй тыхсынц, бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ уынгыл рагӕй ахизӕн кӕй нал вӕййы, уымӕй. Фӕлӕ уый ацы районы иунӕг проблемӕ нӕу. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц алы инстанцимӕ, фӕлӕ фарсты скъуыддзаг нӕ цӕуы. Сӕ катайаг уавӕр сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Соситы Фатимӕ дӕр. Хейты хъӕу цӕрджытӕ Мӕскуыйаг уынджы цӕрджытимӕ абон рыхгӕдтой ӕвзонг натуралистты станцӕйы бӕстыхайы фарсмӕ фӕндаг, цӕмӕй уӕзласӕн машинӕтӕн сӕ бон ма уа ацы уынгыл рацӕуын. Ахӕм хуызы цӕрджытӕ архайынц сӕ проблемӕмӕ хицауады хъусдард аздахыныл, кӕд сыл телеуынынады ӕмӕ интернет-хызӕгты дӕр дзырд цыд цалдӕр хатты. Ацы районы ис дыууӕ дурсӕттӕн куыстуаты ӕмӕ арӕзтадон блоктӕ аразӕн цех. Афтӕмӕй уыдон сарӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ брон ласынц ацы уынгыл. Цӕрӕн хӕдзӕртты фӕрсты ӕмӕ цӕрджытӕ ӕппынӕдзух стыр рыджы бын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон цалдӕр хатты хъаст кодтой горӕты хицӕуттӕм, фӕлӕ сӕм хъусдарӕг нӕй. Бирӕ писмотӕ фӕфыстам алы аз дӕр. Алкӕй номыл дӕр фӕфыстам, цӕмӕй нӕм ӕркӕсой дон дӕр, газ дӕр. Девятый год ӕрмӕстӕм уыцы проблемӕ. Нӕ республикӕмӕ цыдӕриддӕр лассӕуы гравилӕй, бетонӕй, ацевӕй, инертный материалтӕ, в общем, иуылдӕр ас фӕндагыл цӕуынц. Адон горӕты куы апырх вӕййынц, уыййад машинӕ уӕд зынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ иуылдӕр цӕуынц мӕнӕ ас фӕндагыл. Ас фӕндагыл цӕуынц, мӕнӕ рыгы сулӕфӕн ӕппындӕр нӕй. Уый тыххӕй ма дын ма нӕм дон куы ссӕйт, уӕд ыл дон нӕхӕдӕг дӕр пырх кӕниккам, уый дӕр нӕм нӕй. Ӕддӕмӕ нӕ уазӕм. Semely дӕгӕрзтӕ ныхсоймӕ босурцӕ кӕнуй сылгоймӕгтӕ хӕйсӕ бун нӕ хсӕвмӕ фенхъӕлмӕ кӕсӕм. Ацы уынгыл алыхатт ӕрзмӕлы бирӕ адӕм. Ам ис ӕвзонг натуралистты станцӕ дӕр. Уырдӕм цӕуынц бирӕ сывӕллӕттӕ горӕты районтӕй ӕмӕ ныхъуырынц уыцырыг. Ӕмӕ уый та мӕгуырырдӕм ӕндавы се нӕниздзинадыл ӕмӕ ма ӕвзонг натуралисттӕ цы зайӕгойтӕ ӕрзайын кӕнынц, уыдоныл дӕр. Мохсвӕлӕтты ахуыр кӕнӕм сӕмӕ экологимӕ хуыздӕр къусдардон нӕ алфамблай ӕз къоккӕн. Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй мӕнӕ ахӕм машинӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц фӕндаг арӕзт нӕ систем бойдӕн мигъыз бадын байдайы. Афтӕмӕн ис опытный участоктӕ ӕмдӕ ныссаджын чала алыхуызон халсӕрттӕ, дидингутӕ ӕндӕр ӕндӕр кӕрдӕджытӕ. Сымахӕй сӕ экологтӕ ис, нӕ дидингутӕ ӕрӕджы чъизийы бын фӕвӕйын бодӕн. Сывӕллӕттӕ мохсом уынӕм ӕмӕ сын куыд амонӕм, зын зӕгъӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм уавӕры кусынгӕнӕн нӕй. Мӕнмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд хицауады хъӕуӕм, уӕд хъуамӕ ацы фӕндагмӕ гыццыл кӕсгӕдӕр кӕной, стӕй мӕнӕ ацы район. Ӕз уын зӕгъын, Московская 82 у нӕ адрес, мӕ мӕнӕ стӕм ахӕм зӕллаг уавӕр, сымах кӕмдӕр фӕсад хъӕуыстӕм. Нӕ нӕ организацийы нӕ дун, нӕ газ. Ацы район иу хай хауы горӕты, аннӕ та Цхинвалы районы администрацимӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валерий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы президент ӕмӕ хицауады раз дӕр. Значит, есть проблема, которую нужно решать. Дорогу нужно приводить в чувство. Я лично предлагаю такую вещь в самом начале. Сделать объездную дорогу, чтобы большегрузные машины сюда не заезжали. Сюда не заезжали, и пыль чуть-чуть приостановится. А потом дальше я буду ходатайствовать перед президентом, перед парламентом, перед правительством об асфальтировании этой дороги. Фӕндаджы уавӕр цӕрджытӕн сӕ иунӕг проблемӕ нӕу, уыдонмӕ хъаст кӕнынц ӕрдзон газ ӕмӕ сӕм къанализаци кӕй нӕй, стӕй нуазыны доны цухдзинады тыххӕй дӕр. Дон ӕмбырдгӕныны тыххӕй цалдӕр азы размӕ скъахтой бассейн, фӕлӕ уый нӕ фаг кӕны цӕрджытӕн. Бибылты Валери йӕ хӕдивджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ацы фарстыл дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Уӕлдӕфы дӕр ӕнкъардӕуыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаг. Нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой Уӕрӕсейы бон. Уагъд ӕрцыдысты алыгъуызон аивадон мадзӕлттӕ ӕмӕ концерттӕ. Фӕлӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй сценӕмӕкӕсджытӕ сӕмбӕлдысты Людмила Зыкинайы номыл зындгонд уӕрӕсейаг адӕмон ансамбль «Россия-йы» артисттыл. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой Уӕрӕсейы бон. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон у нӕ паддзахадон бӕрӕгбон дӕр. Нӕ горӕты ацы бон уыд бирӕ культурон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, фембӕлдтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Боны дыууӕ сахатыл театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд концерт ахӕм номимӕ «Я люблю тебя, Россия». Уым хайад райстой нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ скъолаты хореографион коллективтӕ. Театралон фӕзуаты асфальтыл сывӕллӕттӕ милӕй нывтӕ кодтой уырыссаг ӕмӕ ирон тырысаты хуызтӕ. Уыдон архайдтой ныхӕстӕ «Спасибо, Россия» ӕмӕ «Россия вперед»-ы алы дамгъӕ дӕр ирдӕй сныв кӕныныл. Ӕмӕ уымӕй стыр бӕстӕимӕ нӕ хӕлардзинад ӕмӕ иудзинад равдисыныл. Я выбрала этот рисунок, потому что осетинские люди и русские дружат вместе. Я хочу, чтобы русские люди были счастливы. День России отмечать бирӕ бирӕ цыдӕр ном дӕр ма бирӕ кӕнӕттӕ. Театралон фӕзуат цасдӕр рӕстӕг аныгъуылд бӕрӕгбон ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады уавӕры. Сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт ӕмӕ хъӕлӕс хъуыстысты алы къуымтӕй дӕр. Уый фӕстӕ бӕрӕгбон адарддӕр киноконцертон зал Чермен-ы Людмила Зыкинайы номыл Уырыссаг паддзахадон академион ансамбль «Россия-йы концерттӕй. Йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ сӕйраг дирижер у Дмитрий Дмитренко. Хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн ӕхсызгон уыд зындгонд уырыссаг адӕмон ансамбль «Россия-йы концертмӕ бакӕсын, кӕцы сарӕзта Людмила Зыкина ӕмӕ ныр хӕссы йӕ ном. Дзуццаты Тамерлан йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Людмила Зыкина бӕллыд 2010 азы хӕсты фӕстӕ Цхинвалы концерт раттын, фӕлӕ йӕ ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ уымӕн нал бантыст нӕ бӕстӕмӕ ӕрцӕуын. Ныр ын йӕ бӕллиц сыххӕст кодта йӕ ансамбль. Зындгонд зарӕггӕнӕджы фӕдон конкурс «Голоса России» Гран-при рамбулӕг Ольга Чиркова сӕххӕст кодта уырыссаг адӕмон ӕмӕ советон композиторты фыст зарджытӕ. Уый алы номыр дӕр ӕххӕст кодта зӕрдӕбынӕй ӕмӕ йын сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. И хлебов спелых среди снегов белых течет моя Волга, а мне 17 лет. Концертмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Ӕмӕ нын уый радзырдта йӕ тӕлмӕнтӕ. Песни прекрасные, уважаемые друзья, и согласитесь, что действительно прекрасный ансамбль к нам приехал. Колоритный руководитель. Всем понравился, конечно, солист. И, конечно, несравненная солистка. Поздравляю всех нас с нашим государственным праздником Днем России. И, конечно же, для нас абсолютно важно, необходимо, нужно, и мы все это для, и все будем делать для этого, чтобы Россия была сильной, чтобы Россия была мощной, и чтобы ни один недруг даже не подумал, что можно что-то сделать плохое для нашей общей Родины. Мы обязаны делать все для того, чтобы Россия была сильной. Мы обязаны делать все для того, чтобы каждый импульс, каждый вздох, каждый шаг, каждый жест был сделан для того, чтобы Россия была сильной. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы боны ацы адӕмон ансамблы ӕрцыд нӕ республикӕмӕ у нысаниуӕгджын цау. Греет, как хорошая песня и хорошая музыка. Не просто согрели, вы нас растопили душу. Мне сегодня стало 17 лет, поверьте. Сценӕмӕкӕсджытыл ӕнӕферохгӕнӕн тӕлмӕнтӕ ныууагъта адӕмон инструментты оркестры аив цагъд ӕмӕ дирижер Дмитрий Дмитренкойы арӕхстджын разамынд. Вы знаете, ну мы абсолютно вдохновленные вышли на сцену сегодня, потому что не быть покоренным красотой вашей природы, красотой ваших мест, добротой, открытостью ваших замечательных людей, это, ну, наверное, означает быть человеком без чувств. Буквально сделав первые шаги вот по этой сцене, сразу понял, что публика здесь удивительная, благодарная, радушная публика, которая хотела сегодня слушать эту музыку, хотела не только слушать, но и подпевать вместе с нами эти замечательные песни, песни и русские народные, песни из репертуара Людмилы Георгиевны Зыкиной. Мы очень благодарны Министерству культуры Российской Федерации, мы очень благодарны Росконцерту, который организовал наш сюда приезд, мы очень благодарны Министерству культуры Южной Осетии и всем-всем нашим друзьям, единомышленникам, кто сегодня этот концерт сделал возможным эту нашу сегодняшнюю встречу. Дирижер йӕ оркестрӕн цы зӕрдӕйы уаг ӕмӕ темп дӕтта, уый фӕцыд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Музыкалон уацмыстӕ куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, уый дзурӕг у музыкантты ӕмӕ дирижеры курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадыл. Цотиты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.